weil der neiche Pfarrer im Wirtsgarten an em Baum onibrunzt hat, heißt ihrm Margot en ausgschamten Saubären und möcht des aa seim Chef melden. Des macht's aber net und werd wieder gut mit ihrm. Der preißische Kellner möcht im Netz Weiber aufreißen, aber der Philipp zeigt ihrm, dass des in echt viel besser lauft. Im Vereinsheim tut der Michi Radln richten, aber die Burgermeisterin schmeißt ihrm auße, weil er net bei der Zeit fertig worden is. Dafür darf er von der Gmein die Wachstube von die Schandi mieten und da drinnen die Radln richten. Tina bacht Küchen, aber die werden allesamt krampfig. Drum macht's des letzte extra rass und des erwischt Zara. S Hummerl geiht em Sevi 30 Taber Grund, wo er auf sei eigene Rechnung ebbs anbauen darf. Und da baut er nachher en alte Drahttrass an. Der Rolli und sei preißische Gspusi geben für die Lansinger en ausgelassens Festl, wo tanzt werd, als wie in Brasilien. Der Sarah sei preißische Schwiegermutter schlagt s Lansing auf und sagt ihrer, dass der Aschen von seiner Tochter bei ihrer bleibt und net auf Lansing kimmt. Des gfallt aber der Sarah gar net.